Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekana ve cealena minel muslimin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Temaşakerê ma yê ezîzê delalê ê ke ekranê TRT Kurdî de temaşayê ma yê kenê, ma rina programê xwu Çilkê Rehmetî de ma yona qisim ome verê ekranê şima, ma ome keyê şima, ma şima rê bî misafir. Ma vercû zî va nomê programê ma Çilkê Rehmetî wa. Ma wazenê ke her yo programê ma, her yo qisimê ma d, ma ano Çilkê Rehmetî ra yo çilk biyar şima ver, ma yo çilk ra qise biker wa an çilk hem qe zerre ma, hem qe kî ma, hem qe qijanê ma, hem qe şarê ma, hem qe kuçeyanê ma wa yo bereke ma r biyar. Eyro zî ano qisim de zî rina yo misafirê ma ezîzo delal esto, Salih Xoca misafirê ma wo. Xocam şima xêr ome. Xêr mende, şima ser. Ma ano programê xo yo eyroyin de ma ano qisim de Mala Salih de ehlaqo rind ser qise ken. Verco ehlaq çita o, ehlaqo rind ra ma çita fam ken. Gereka ehlaqê ma çira rind ib, ma anay ser qise ken. La belê ma dest pêkerdişê sohbetê xo ra ver, ma verco rina zê her ruej ma gueş non kilamvananê xo, deyrbazanê xo ezîzan, bira Hikmet, ma goştarê şima ken. Qur'an kelam Zülcelal o, oy, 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 Müslüman, pakaze awaz zelal o, oy, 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 Müslüman. Qur'an kelam Zülcelal o, oy, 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 Müslüman, pakaze awaz zelal o, oy, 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 Müslüman. Wa tarî be marzê çila, oy, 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 Müslüman, rûyê weşa zê vila, oy, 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 Müslüman, bülbül senîg aşiq gula, oy, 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 Müslüman, ez aşiq kelam Homêya, oy, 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 Müslüman, bülbül senîg aşiq gula, oy, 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 Müslüman, ez aşiq kelam Homêya, oy, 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 Müslüman. Wext bi tarî şew dîyena, oy, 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 Müslüman, tîj vejena şox xwu dona, oy, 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 Müslüman, mîsal Qur'anî zena, oy, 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 Müslüman, millet tarî ra xelisîyena, oy, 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 Müslüman, mîsal Qur'anî zena, oy, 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 Müslüman, millet tarî ra xelisîyena, oy, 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 Müslüman. Maşallah, barekallah. Allah veng şima daha weş ib, ma şima teşekkür ken. Şima, ma va ma en program xwu war vet, ma tima tim gueştarî şima bik. La belê her çi xwu guere weş o, kilom iz xwu guere weş ê, îlahî iz xwu guere weş ê. Înşallah ma pa Salih Xoca sohbetê xwu iz kên weş. O ma va eyro ma ehlaq rind ra behs kên. Tabî vercu ma bizon in ehlaq çito. Mesela ma von ehlaq, Zazakî ma von kurm, eke ziwananê rojavan de von etîk, tike cad von reftar. Yanî sinî yena vatiş wa bî vatiş, yanî wext zî ma va ehlaq. Ena kelîmeyê ehlaq ra, ena kelîmeyê kurm ra vejo gere ma çi fam biker, yanî ehlaq çita wo hocam? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alaz zalimin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Selam û rehmet û af û mexfîret Homey ma wo, şima wo, ayê ke temaşe ma kên, ma pîyorin serê bi înşallah. Belê ma va ehlaq, ehlaq çin o? Ma ewil hocam ma ene bizon kî ehlaq û Îslom hê tîyemon de. Hê tîyemon de. Yanî yo bînona ca nibên. Eke ehlaq weş, ehlaq rind çin o? Ehlaq weş ew o kî og Allahu Teala Qur'onî Kerîm id emir kö. Mar emir kö. Ay xaslet weş, xaslet rind. Înson înon biyar ca, og Allahu Teala ma men'e kerd, va ci ra dûr vinerên, înson aynas dûr viner. Înson înon bikirse, înşallah ma vun kî ehlaq eno, ehlaq cemîl, ehlaq pak, ehlaq rind eno. Yanî semed bisilmonîya merdim, bisilmonîya ehlaq çin o? Ehlaq Qur'on û ehlaq sunnet, heyat Resulullah aleyhissalatu vesselam o. Ma onîyen ci, ez qayîl îna dest pê bikî, yanî yo ruec sehabe Resulullah aleyhissalatu vesselam, tabî bad pêxember, şîn dadîyê ma Hezretî Ayşe ra yo sual pers kên. Vun ya Aîşe, vun ehlaq Resulullah aleyhissalatu vesselam sinîn ib, ti eşkena se, yanî ti kê mar ehlaqî ra behs biker, mar ehlaqî ra qal biker. Dadîyê ma Hezretî Ayşe gêrena aye sehabûna vuna, vuna ehlaq Resulullah aleyhissalatu vesselam Qur'on ib. Ehlaqî Qur'on ib. Vunu og Qur'on Resulullah aleyhissalatu vesselam ra vatên ene biker, Resulullah ayê kerdên, og vatên ene meker, Resulullah aleyhissalatu vesselam ayê nikerdên. Ek şima qayîl ehlaq Resulullah aleyhissalatu vesselam bimuse, vuna şerên, ena mehkemê xu tim û tim Qur'on bonên. Şima uca d vun ehlaq Resulullah aleyhissalatu vesselam vînên. Zaten ma onîyen Qur'on îz, Allahu Teala îz Qur'onî Kerîm id aslında ehlaq Resulullah aleyhissalatu vesselam ra mar behs kön. Mesela Sureyê Qelem id ayetê çarin id Allahu Teala vun se? Vun ve inneke le ala xuluqin azîm. Yanî vun Hebîbî mi, Muhemmedî mi, vun muheqeqî ti hê ehlaqêko azîm ser, ehlaqêko gird ser. Baş, rast. Yanî uca d Allahu Teala îz, yanî vun ehlaqî çin o, ehlaqî Qur'on yanî uca d muecnon ma. Ehlaqî gird, ehlaqî azîm muecnon ma. Zaten Resulullah îz vun. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam îz vun, vun se? Vun edebenî Rabbî fe ehsene te'dîbî. Vun Allahu Teala mi terbîye ke. Sinî weş terbîye ke. Înanîyo? O çiqas weş, sinî weş mi terbîye ke. Hocam ma tîya, ma va ehlaq. Belê. Yanî ma van hem ehlaq, hem iz ma van Allah ma xelq ke, ma xulq ke. Belê. Ma anay vînen ki, yanî benatî kelîme ehlaq û xulqkerdişî de yo têkilî esta, belê, yo munasebet, belê, esta. Yanî ma ana munasebet ra eşkên, anay vaj, mesela eke kî ma, îşte tef û tal esto, yanî ermin esto, îşte dolabê ma esta, zobîna eşê ma esta, ma telefonê ma esto. Eke ma şin çita gên, tone vejo uca yo çi don ma, uca son von şima ana ermin, in ermin, ino tef û tal şima sinî şuxulnen. Belê. Yanî qilawuzê şuxulnayîşî. Belê. Mesela o merdumo ke o ermin viraşto, o telefon viraşto, a televîzyon viraşta, yanî yi sinî waşta ti o telefon bişuxuln, yi sinî waşta ti a televîzyon bişuxuln, yi sinî waşta o çîyê ko ti guret îhtîyacî ti tede esta ti sinî bişuxuln. Yanî uca qural qayde xwu o kaxida nuşt. Yanî bî ê quralo qaydo ti o telefon, mesela ma vaj ki yo tuş esta, mêrik vat ana tuş semed qalkerdiş giş sera, ana tuş semed nuştiş giş sera, ana tuş semed fotograf kaşkerdiş gişteran. La belê, wext zî ti hana nîke, yanî ti va wele kêf mi sinî wazen, e komci tuş sinî wazen, e giştê xwu non ser, ana dor, hem ya telefon ti xerpîyon, ya zî wext zî telefon ti yo problem virazîya, servîs tira yers beno, vona ma vercu tira nêva, gere ten telefon sinî bişuxulnî. Yanî ma anay fom ken, benatê ehlaq û xulq ana, yanî Allahu Teala acaba ma ra anay von, yanî mi şima viraşt, yanî mi şima xulq kerd, programê şima mi do şima, yanî nomê in programa mi fitrat o, yanî şima gore a program hereket bikere, îşte ehlaq ana o. Ma îta ra eşken sinî yo têkilî viraz xoca. Eka vernî vatiş xwu de ma va kî Îslam û ehlaqê tîyemon de. Îşte xelqkerdiş û ehlaqî zî tîyemon de xoca. Înanî yo? Belê Allahu Teala înson xelq kyo, înson şawit ina dinya, ama înson, yanî mon toplum de ma vaj, mesela cuyayîş xwu d, zerrê kê xwu d, û ma vaj îşte gurê xwu d, kar bar xwu d, yanî mekteb xwu d, kom ca ben se wa bib. Pê ehlaq dewrîyon xoca. Pê ehlaq dewrîyon. Pê ehlaq heyat xwu se kön? Îdame kön. Eke ehlaq çinî bise, her kes tira dûr şin. Se ben se wa bib. Yanî nomê tu mala bin, nomê tu profesor bin, nomê tu baqan bin, nomê tu çina bin se wa bib, eg tu de ehlaqêko weş çinî yo se, înson tira dûr şin xoca. Ay ra, yanî, eka şima va program, îşte Allahu Teala, yanî en program mas çad nişt xoca? Qur'anê Kerîm id nişt. Înanî yo? Hanî ma vun se, mesela ma vun menbe, yanî çimeyê ehlaq çin o? Qur'an û sunnet. Allahu Teala pêrun uca zikr kerd. Yanî guerê yin eg ma hereket bikerse, guerê o program Allahu Teala ma hereket bikerse, Peyxamber aleyhissalatu vesselam, yanî kê xwu d, o ombazon xwu d, hewalon xwu d, yanî mon toplum id sinî cuyo se, sinî hereket kyo se, ma von sunnet îz ma bîr se, ma guerê yi ra eg ma bicuy se, ma yanî heyat xwu dewam biker se, înşallah û Rehman xocam, ma von o program id çerre yo sixintî nivirazîyena. Ama eg ma wirz bi aksî hereket biker se, tabî qedok şima va ya, ena ma se kin, wexto ma program degiş ke se, îşte yanî aksî fitrat ma hereket ke se, uca d hîn dawa se bena, dawa qedîyena, yanî holî nimunena. Peki hocam, ma ana eşken vaj, mesela Allahu Teala Quran Kerîm id yo suret von ki, vercu von "Leqed xeleqnel însane fî ehseni teqwîm." Belê. Yanî ma şüphe çin o, şek çin o, ma înson hana zaf yo meqama berz id, mîyon mehluqatan id en rind, tor rind viraşto. "Summe redednahu esfele safilîn." Von dimaz, yanî ma o înson lêr ke, yanî ça yo çal esta, çala en xwere, en der û derxalit esta, ma înson lêr ke uca. Yanî çi, yanî cêk id îso, yanî tor berz o, mîyon mehluqatan id en rind, en berz wo, rona dima en cêr wo. Acaba benatê en berzî û cêrî d ehlaq sinî ca gön hocam? Eka hocam, Allahu Teala, yanî şima ayet, hanî şima wend, şima va "Leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm." Allahu Teala înson en ekmel yo şekil de xelq kyo. O şawit ina dinya. Allahu Teala înson, yanî zaf şerefêko pîl do ci. Xwu rê xelîfe olarak se kyo, qabul kyo, xwu rê muhatab gurot. Xwu rê muhatab gurot. Ha, Allahu Teala însona çi wazon? Însona ebdîtî wazon. "Ve ma xelaqtul cinne vel insa illa liya'budun." Allahu Teala vun mi ti xelq kyo, mi ti şawit ina dinya, şu uca di yew wazîfe tu est. Yanî mi rê ebd ib, mi rê qul ib. Eke Allahu Teala înson xelq kyo, heywanat, nebatat, cemadat, yanî înson, ma onîyen bîya înson, Allahu Teala her çî semedê kuma xelq kyo, semedê însona xelq kyo. Înanî yo? Ena dinya xelq kerda do xizmet ma. Heywanat yanî xelq kyo do xizmet ma. Înanî yo? Nebatat hocam xelq kyo do xizmet ma. Yanî qarşî in pîyorin id Allahu Teala ma ra çi wazon? Ma ra ebdîtî wazon. Înanî yo? Vun rawun cade mi bin yanî. Tabî mi bin, vun mutî mi bin. Cade xwu şaş mekin. Înson îşte vatiş Allahu Teala biyar ca se, yanî mesela Zaf cayin id, yanî zaf ayetun id, surun id, wexto sure başî ken, Allahu Teala vun: "Sebbeha lillahi ma fis semawati ve ma fil erd. Yusebbihu lillahi ma fis semawati ve ma fil erd." Yanî erd û ezmon id yo çî çin o ki Allahu Teala tesbîh nîkir, yi zikir nîkir. Eka heywon pê zon xwu Allahu Teala r îbadet kên xocam. Nebatat înaw, cemadat înaw. Yanî vun yo kerra ena kuera bî lêr ome war se, bizun ki ters Allay ra xwu ver nîyo yanî. Vun her çî wasfê xwu on ca. Ama mon înid kum eqsî hereket kên? Înson. Îşte wextog înson îna eqsî hereket kese xocam, yanî vate Allay ca nîyar se, yanî bütün haq, huquq, in mehluqat se gön, gön bin lingon xwu. Ay ra îşte bad ayê ben esfele safilîn. Hocam ma tiya yo noxta rin. Belê. Ma bine rina gueş bid kilamvanan xwu, deyrbazan xwu, dima ma înşallah dewam ken hocam. Belê. Birayo Hikmet, ma gueşdarî şima kenî. Nono awê heyatî rehmê ezmono erdî. Nono awê heyatî rehmê ezmono erdî. Xelasîyê axîretî Îslam awê heyatî. Xelasîyê axîretî Îslam awê heyatî. Bê tu heyat zîndan o, bê tu her bar giran o. Her daîm zimistan o, Îslam awê heyatî. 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 Dismalê hesron çim o, îlacê derdon xem o. Dismalê hesron çim o, îlacê derdon xem o. Baxçê gulon alem o, Îslam awê heyatî. Baxçê gulon alem o, Îslam awê heyatî. De bî rehmê Zülcelal, de bî zê awa zelal. De hîn bî Îslam delal, Îslam awê heyatî. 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 Erê, ma zaf teşekkür ken. Ze awa zelal, Îslam awa heyatî. Allahu Teala ma awa pak ra bid şuyayîş, ma awa pak ra dûr mefîn, ma uca ra dewam biker. Hocam, yi va aw, wextê va aw çimi yon ma vîr. Belê. Yanî her yo gurir yo çimi esto, her yo îlimir, her yo şayîşir, her yo tîgêrayîşir yo çimi esto. Ma ehlaq ra qise kenî. Belê. Yanî qe ehlaq ega Yanî mesela merdimo, yo merdimo rojavan de zî, mesela yo merdimo alir bawerî nîyano, wexta ti yê de qisey ke, wiz xo gore yo ehlaqê yê esto. Yanî yo gore, xo gore yo tîgêrayîşê yê esto, yo kurmê yê esto. Wext zî ma va ehlaq, tena ehlaq herhalde cê xo nibin. Gere ehlaqo rind ma biyar tîca. Belê. Ma tîya ra dam bik ehlaqo rind. Ma ça ra gêne, yanî çimeyê ehlaqê rind, yo çime yo, yo zaf çimeyê ma ay ser bine. Gerçî anay ra ver şima bine yo di cumle va, feqet ma qayîl şima binena anay akerê. Ma îna vaj hocam, çimeyê ehlaq ma va kî Quran û sunnet Resulullah aleyhissalatu vesselam. Çimeyê înê. Tamam, yo yo însan xesletî weş estî. Ama yo dönem ena dinya de en zulumêko gird, en guro xiraw, însan Allay xo nişinasn. Însan peyxember xo nişinasn. Yanî ay ra xiravîyer yo guri çin. Ti pê ayê qîmet kên, ti pê ayê deger kên. Wit bi xelq kyo, wit bi şawit. Wi hot, yanî tu don riziq dayîş. Înanî yo hocam. Con do tu, ruh do tu, ewlad o, îyal do tu, mal do tu, mulk do tu. Ama ti von ki en nişinasnen. En zulm hocam. En zulm. Ay ra, yanî îtya de ma nişkên ehlaq weş ra qise bik. Yo yo xesletî belkî hol, ama ayî yeterli nê. Ay ra ma von ki çime, yanî çimeyê ehlaq Quran û Peyxember aleyhissalatu vesselam. Zaten wexto ke vernî de ma başlî ke, ma va Hezretî Ayşe vatib ki ehlaq Resulullah aleyhissalatu vesselam Quran ib. Ma onên Quran ra, Quran îz kum wejnon ma, yanî Allahu Teala kum wejnon ma, Peyxember aleyhissalatu vesselam wejnon ma. Estaizu billah, vun leqed kane lekum fî Resulillahi uswetun hesene. Limen kane yercullahe wel yewmel ahire ve zekerallahe kesîra. Vun ayig Allahu Teala zaf zaf zikir kên. Vun bawerî xo ard Allêr, o roj axîretîr. Zon kî, yanî semed yina merg ost, rojêk bîyer ena dinya biqêd, şor biras Allêr, semed yina, îşte semed ayna, Allahu Teala von kî Peyxember aleyhissalatu vesselam uswe-i hesene w. Yanî yo numune w, yo örnek. Ay ra gerek ma bon heyat yi ra, ecaba Resulullah aleyhissalatu vesselam yanî sinî cuyo, sinî hereket kyo. Êr, mesela hocam, mesela şima hê unîversîte de, şima akademîsyen. Yo akademîk heyat şima ost. Est. Yo akademîsyenik Resulullah aleyhissalatu vesselam xwîr örnek nigerse, gore yi ra hereket nikörse, wellahî yanî se könse wa bik, penî yi îlla kî xusran hocam. Yo melim heyat xud, eger qayîl, yanî talebon xud ena weş muamele bikör, weş ders bici, sinî çi bikörse, yanî tede bigörse ena yo rindî yena werti, wa xwîr von Peyxember aleyhissalatu vesselam ra Peyxember sinî melimtî kerd. Veyahut da yon babî, yanî qijin xud sinî muamele kön. Wazon hol muamele bikse, rind muamele bikse, wa bun Resulullah aleyhissalatu vesselam ra. Yanî kum yo heta ma onîyen ci se ma bun ci hocam, Resulullah aleyhissalatu vesselam ho cêko en berz do. Ehlaq ser ho cêko en berz do. Mesela ma onîyen sehabuna Hezretî Ebu Bekir pê kum yo wazif xu yanî vecîyo vernî, ma von sidqîyet. Evet. Înanîya ma von Hezretî Ebu Bekir siddiq ib. Raşt. Ha, yanî raşt ib. Ha, xesletî bîn pîs ib ne, yanî xesletî zî rind ib ama ena xesletî vecîya vernî. Ve heta ma onîyen Hezretî Omer a, mesela wexto ke ma Hezretî Omer a behs kên, ma von, hanî Hezretî Omer adil ib. Hezretî Omer ma von, yanî Hezretî Osman ma von wahar şarm ib, wahar heya ib, wahar edeb ib. Înanî yo? Ma yen Hezretî Elî, ma onîyen wi pê kum yo xeslet vecîyon vernî, ma von ya wahar îlm ib, wahar şecaet ib. Mesela en wasfon yin ma von. Ama en wasfon pîyorin id, en co berz id kum ost? Peyxember aleyhissalatu vesselam ost. Ay ra gerek ma zî von Peyxember aleyhissalatu vesselam ra. Yanî Peyxember aleyhissalatu vesselam, yanî normal cuyayîş xud, heyat xud, çina köse, ma zî tabî yib. Yanî ma zê yi hereket biker, o çi ra zî dûr vino se hocam, ma uca ra dûr viner yanî. Hocam, Ustad Bediüzzaman yo qalê xud von ki von kom Allê ra nizd ib, Allah yi ra nizd ib. Belê. Ê însonî bîn yi ra dûr bikuerê, yi r duşmenî bikirê çi mana esta? Ama kom Allah ra dûr iv, Homê ra dûr iv, Homa yi ra dûr iv, ê înson bîn heme yi r bira vîyê, dost vîyê, cê yi vîyê, çi mana kon? Belê. Yanî ma îta ra eşkên enay vajî. Mesela eger rê rê ma tike merdumo vînên, bawerî nêarda. Yanî bisilmane nê, îmon nêardo. Feqet onî mîyerik îşte feqîro dest erzon feqîro, îşte zûr nîkon, ton yanî holî kon, ton yanî raşt qise kon. Yanî ton yanî ki o çîyê ku ma tera von ehlaqo rind, o mîyerik id esta. La tena yo çî tedi çin o, bawerî nêarda. Yo ana esta, aya dîn tonyen yo merdum bawerî arda Homê, von ez bisilman o, feqet tonyen zûrê yi ra nivîyerena, tonyen dizdê yi ra nivîyerena, tonyen zobîna kurmo pîs xirab tede esto. Yanî ma enay sinî tera vejên hocam? Hocam, îtya d mesela ma von ki tamam merdim, yanî bawerî Allah nard. Evet. Ama yanî yo yo xulqî ehlaqî weş, yo yo kurmî weş. Evet. He? Evet. Zaten Allahu Teala bun ücretî ena dinya do hocam. Evet. Do. Înanîyo? Evet. Yanî bun en gurun holon nasîb yi kerd, îkrom yi kerd. Evet. Wîzo se kon, pê ayun, yanî heyat xwu îdame kon. Yanî eka îtya d Allahu Teala mesela îhtîyacî ma ra esta, yanî îhtîyacî taat ma ra esta. Wi muhtac no, ma muhtac. Ma muhtac. Ma muhtac. Evet. Ayra, yanî her çî Allahu Teala do ma, yanî şew û ruej, heyînig emir ma bib, ma sarê xwu secde ra niwarz we, ma honê nişkên heq yo nefes bid xwu. Evet. He? Eka wa ena dinya bid ma. Evet. Wa ena dinya bid ma. Yanî o merdimo ma va ya ina hol tede giron. Yanî ehlaqî weş est. Wa yo şur, wa ay merdim ra pers bikir. Wa vaj ki, hev birin bê îtya. Yanî bê ma ena dinya. O zerrê dinya de çiqasik nîmet iz ese ma pîyorin don tu, ama en çimon xwu wirdin bîya bid ma. Don ci hocam? Nidon. Nidon. En nidon. Yoz nidon. Yanî ti vun ki dinyak, yanî en nivîn epê se ken. Evet. Veyahut da vaj ki zon xwu ra yo parçe bid mi. Evet. Ti nidon. Evet. Vun yo parçe goşt yanî. Evet. Ti nidon. Ti vun ki yanî dinyak ez ci ra tom nigêr, e qesê nig epê se ken. Boy kerdiş eynî şekil, eşnawitiş eynî şekil. Bun in nîmeton pîyoron kum do ma? Allahu Teala do ma. Evet. Yanî ayra, yanî yo guro hol ma kese, ma nişkên mînnet Allah biker yanî. Allahu Teala ma bisilmunî viraşt, asla wi mînnet ma kön. Evet. Îşte o zaten yanî bawerî xwu Allah r non hocam, ma va uca zulumêko gird est. Zulumêko gird est. Yanî uca de ma nişkên holî ra behs bikir. Yanî yo merdim eg Allah xwu nişinasno se, sonra bir miz nişinasno, biz nişinasno yanî. Çünkü og ma xelq kerd, og ma şawit, ho yi r asî yo. Evet. Yi r mu'tî nîyo yanî. Ayra, yanî ma semed ayna vun se hocam. Evet. Bidî ina yo yo înson, yanî ma onên êr dinya diz, yanî yo yo înson est, ena yo yo hereket kên weş, ena hê ver feqîron de, ver mazlumon de, hê qarşî zulüm de, ma semed yina çi dua kên, ma vun ki ya Rabbim, ti hîdayet nasîb yini kir. Evet. Ti hîdayet nasîb yini kir, ti cehdo raşt nasîb yini kir. Evet. Wexta ki ma ome merdim bisilmoni se, merdim bisilmoni hocam, yanî zurker niben. Zurker niben. Yanî ena, en weş yo xeslet nîyo. Gerek yo ling vera o cehdi terk bikir. Merdim bisilmoni gerek raşt ib. Merdim bisilmoni mesela xesleton weşuna ma behs bikerse gerek dest akerdib. Gerek sexîb. Înanîyo semed Allah ya bid, semed Allah ya bigir. Gerek yanî merdim bisilmoni, merdim hanî ehlaq weş, gerek wahar edeb ib. Gerek wahar heyab. He? Wahar şarmib. Qij xwu bizon, gird xwu bizon. Ona göre bidewir. Ama yanî merdimok belê bisilmono, ama ti onyen yanî wextok ti ra êsa, ti ci ra dûr şin. Evet. Çira? Yanî ti onyen ehlaq teng, ehlaqî weş nîyo yanî. Evet. Ma vun bêehlaq. Veyahut da yanî merdim zurker a êr her kes dûr şin. Înanîyo hocam? Evet. Veyahut da merdim bexîl a, merdim destpiştiş ra çok qayîl nîyo verîye de roniş. Evet. Înanîyo? Înson ci ra dûr şin. Evet. Veyahut da merdim şor îşte xîbet bik. Merdim rîyakar ib. Merdim nemom ib. Ya in xaslet, mesela Allahu Teala pîyor, yanî Qur'an id zikir ki, yanî vat in herim, yanî inna dûr şerin. Evet. Gerek merdim bisilmoniz hocam se kör? Gerek inona dûr şiyor. ay xeslet rind, xeslet weş çineyse, ayun bir o heyat xud pê ayun emel bikir. Yanî mesela von ya von, înson, ê însono bîno vercu pê cilon yin, pê tître yin, pê maqam yin, pê mevkî yin qebul ken, yine yo muqabele ken. Belê. Wext zî tede nişro bine mijulî ke, bine sohbet ke, ina dor guerî fikrê yin, zerrê yin, yine von, îşte wa reyê şima akerdib. Yanî demek ki vercu îsonyon cil ra, o durşim ra, êsayîş ra, ama hevaltî, dostî guerê zerra, guerê tîgêrayîş ra, guerê hereket a, herhalde en minval ser Allahu Teala Quran Kerîm di yo ayet id meal ser von, Allahu Teala nîyonîyon sureton şima, durşimê şima ra, nîyonîyon cilon şima ra, bedenon şima ra, Allah onîyon, Peyxamber hedîs id von, belê. Onîyon qelb şima ra, onîyon zerrê şima ra. إن الله لا ينظر إلى صوركم وأجسامكم ولكن أعمالكم. Yanî Allahu Teala belê, yanî nîonîyen sureton ma ra, kincon ma ra, ma ra tepiştiş ma ra. Allahu Teala onîyen qelb ma ra. Onîyen emelon ma ra. Yir o lazim. Hocam ma zaf teşekkür ken. Rina ma qayil in deyrbaz ma tiya nişru gere heta penî program zerrê ma weş kere. O zî yo dawetêko. Allah xeyr ma rina gueş don deyrbazon xu, ma don kilamvanon xu. O bira Hikmet, mîkrofon şima d, o gueş ma z baweş ma wa bine cengarê yin pak ib hocam. Dîn ma çiqas weş o hoy dînê ma, dîn ma çiqas rind o hoy dînê ma, dîn ma çiqas weş o hoy dînê ma, dîn ma çiqas rind o hoy dînê ma, zê gula çîçek o hoy dînê ma, zê awa zelal o hoy dînê ma, zê gula çîçek o hoy dînê ma, zê awa zelal o hoy dînê ma. Nono awe heyatî dînê ma, huzur dinya û axiret o dînê ma. Nono awe heyatî dînê ma, huzur dinya û axiret o dînê ma. Dismalê hesron çimon dînê ma, îlacê derdon xemo dînê ma. Dismalê hesro çimo dînê ma, îlacê derdo xemo dînê ma. Heyronî tu gelekî dînê ma, pak temîz zê melekî dînê ma. Heyronî tu gelekî dînê ma, pak temîz zê melekî dînê ma. Bê tu heyat zindon o dînê ma, bê tu her bar giron o dînê ma. Bê tu heyat zindon o dînê ma, bê tu her bar giron o dînê ma. Zaf zaf teşekkür ken. Allahu Teala fek şima tima tim hina weşik, rindik, zixmik. Ma rina seydayê xu delal Mala Salih her ma persên. Hocam ma ehlaqo rind ra behs kên, ehlaqo baş ra behs kên. Eke ma vaj ki ma tiya yo program virazên, ma nome TRT Kurdî ra virazên. Belê. Belê program ma di yo kêmî bi, yo sistî bi, program ma hina bine weş iz nib, ama ma nome TRT Kurdî ra viraşt, nome ay ra yon qebul kerdiş. Ama ma vaj ki nome yin meydonu çin, ma çenek wej yo programo rind viraşt, zix viraşt. Belê. Ana weş viraşt, o ma va wela in program neşir bikerê. Neşir kên hocam? Nê. Nêkên. Ha, demek ki yanî ma ana fam kên ki yanî yo merdimo ki kurmê çenik baş beno, ehlaqê çenik baş beno, bi nomeyê Home mebo, yanî bi bawerîyê Home mebo, uca ra visyena. Belê. Ama yo merdimo ki bi nomeyê Home ra hereket bik, la belê însan o, kemîyê esta, qusirê esta. Ama wext zî bî xu tobi bikir, înşallah Allahu Teala bi nome xu ra hereket kerdi sed yê, ma von efû ken. Înşallah. Înşallah. Ma tîya ra persik ma eyro, yanî mesela ma onî, yanî gore zaf rîwayetun ma onî, wexta axir de, zamana axir de, yanî to yanî wexta yo peyxamberî yo guna, di guna bîyen, a guna ser Allahu Teala o qavim ir yo mesaj şirawitê, yanî yin ser yo ezab şirawitê. La belê to yanî ma tîya yo guna ne, yanî her cê ma bî guna, bîya xiravî, bîya pîsî, yanî kurmo nêbaşî mîyon însanan de esto to yanî, yanî merdim goya von e bisilman o ama to yanî her yo emel pîs tere virazîyeno. Acaba ma eyro hem qe xwu, qe bisilmano, qe kuçe xwu, qe kîye xwu, qe şarê xwu, qe însano bîno. Wext zî ma va ehlaqo rind ma gere çi tere fam biker, ma çi bivîn, çi mevîn xocam? Eka xocam, yanî Allahu Teala hanî hala bin şima va, şima va ki hanî zaf qawim, zaf qum, zaf eşîr, Allahu Teala yin helaq kö. Ere. Bî asî, Ere. Allahu Teala yin helaq kö. Êr ay gure pêr hê meydon de, Ere. pêr hê meydon de. Ama çira Allahu Teala êr ezab nişawen ma ser, ma helaq nêkön? Sebeb ino ki, eka Peyxamber aleyhissalatu vesselam xatemun nebiyyin ib. Peyxamber peyin ib. Ay ra Allahu Teala, yanî ma zî ummeta peyin ê, Allahu Teala, yanî muhlet to ummetê Peyxamber aleyhissalatu vesselam heyon ruej qîyomet. Eg o muhlet ma nidinê se, belkî heyin eke 1000 benîm, ezab ezab ser ome bi ma ser yanî. Eg ma hê îna rehet gêrên se, ma çî kên se, ma va hanî Allahu Teala o muhlet do ummetê Resulullah aleyhissalatu vesselam. Sebeb yi aw o. Eka xocam Peyxamber aleyhissalatu vesselam vun se, vun innema bu'istu li utemmime salihel ahlaq. Vun, belê Allahu Teala mi şawit, ez omeya semed çine ez omeya, ez ehlaq weş, ehlaq rind, ehlaq baş ebsêk ez tamam bikir. Wexto ki Peyxamberî zî mesela ma onîyen Mekke de wext, yanî rîsalet ya ci, heyn o wext ma onîyen Mekke de xocam zulum bib, înane. Yanî ma onîyen îşte rîba, faîz bib, fuhşîyet, munkerat bib. Ma onîyen yanî babî kêne xwu guretin, yanî dest kêne xwu tepiştin. Vatîyen kênen bê ma şin gêrên. Ma şin kê xalt bi, veyahut da ma şin kê ap bi. Îna yanî kêne xwu xapitin berdin, se kerdin xocam? Gonî gonî eştin mon her, îna nîyo, her kenêne eştin mon her, îna kiştin, ondan sonra den piri şin kî. Çira xocam? Peyxamber aleyhissalatu vesselam se ke xocam? Peyxamber aleyhissalatu vesselam ome, bun înon pîyorin da wera. Bun wext Peyxamber aleyhissalatu vesselam de ço, yanî înî ay, yanî way ma, dadîyê ma hê tamaşe kê ma kêne, û ene hol gueş seran, Resulullah aleyhissalatu vesselam sinî yo qîmet, sinî yo değer do yin. Hal yin înab, ama bun nesil Resulullah aleyhissalatu vesselam kum ra dewam kön? Hezretî Fatima dadîyê ma ra dewam kön. Aye didin, vun wexto ki Hezretî Fatima omene meclis Resulullah aleyhissalatu vesselam, vun Resulullah aleyhissalatu vesselam wirişten we. Maşallah. Şin fek ber. Lewnen ser çare yi ra, vatên dadê babê xwu. Berdin, kueşo en berz rid, naşnen ro vatên îtya di roniş. Îşte vatên bun qîmet înaw, deger înaw, vatên ehlaq înaw, in ehlaq pê çinaw, pê Qur'on, pê sunnet Peyxamber aleyhissalatu vesselam yon meydon. Eka zî ma onîyen ti hêt kuma şin se şu. Şu suwa şu, yanî sok şu çarşî, şu mileta pers biker. Ti onîyen her kes ho şeqwa de, ho şikayet kon. Her kes vun ya wille vun hîn cîrontî nimenda. Vun îşte silayî rehm nimenda, merdimatî nimenda, raştî nimenda. Vun hîn yanî qij pîlon xwu nişinasnên, pîl qijûn xwu nişinasnên. Yanî ti şin mûn yo cemaet, o cemaet id pîl kum, qij kum belli nîyo. Her kes o şîkayet kon, her kes werî xwu on zamon verîn. Îna nîyo xocam, vûn îşte waxt ma di îna bi, îna bi, îna bi, ay gird ma, ay îxtîyar ma. Tim waxt verîna bas kên. Yanî ma zî mesela guerê xwu ra, yanî 10 ser, 20 ser, 30 ser ika ra behs kên, ama ma ewnîyen ruej yon, rueja xirabîyer. Şima va ya axir zaman ruej yon, rueja xirabîyer. Îşte ay ra ma qayîl se eg in, yanî zaman ma şenayî b xocam. Eg ma qayîl se ena dinyê ma şenayî b, ena dinyê ma silometî b. Û her kes wa xwu rê emon dib, wa qîmet yo bînon bizon, wa cîrontî bib, wa hewaltî bib, wa ombaztî bib. He? Eg ma qayîl, yanî in bîyer ca se, gerek ma se xocam, gerek ma muracaat Qur'on û muracaat Pêxember eleyhîsselatu wesselam biker. Ma şin zerrê kîyon xwu, yo ki Pêxember ra behs bikir çin. Yo ki Qur'on a, yanî dîn Allê ra, şer'ê Allê ra behs bikir çin. Tonên, yanî des qijon her kes id, yanî wahar kî ra, babî ra, dadî ra tepiş, heyn tut qij. Yanî dest her kes id telefon ost, dest her kes id telefon ost. Her kes o wadê xwu id, yo kueş id, ho telefon id şixulîyon. Xeberê yo yoy ra çin ya. Sehabe îna nîkerdên kî. Sehabe îna nîkerdên. Yanî sehabun ay dadî ma zî îna nîkerdên. Mesela Hezretî Sumeyra, Allah rehmê xwu yir bik. Amîn. Allahu Teala maz, yanî cade yina nîkor înşallah. Amîn. Ma tabî cade yin ib. Ma rêçê yin taqîb bikor. Mesela Hezretî Sumeyra Medîne dib. Medîne dib. Wexto ki Mekke ra, yanî miletî hicret ke şî Medîne, şî Medîne, hema Pêxember eleyhîsselatu wesselam nişib, ina Hezretî Sumeyra dadê ma şînî, ver ay, hanî ay dadê ma Mekke ra hicret kerdib. Şîn ver yin vatên, qa Allah mîr heyat Pêxember eleyhîsselatu wesselam ra behs bikerin, vatên şima mîr heyat yi vajin, ez yen gure kîyon şima şimar ken. Maşallah. Gure kîyon şima şimar ken, hendok mîr heyat yi ra behs ken. Yanî Resulullah eleyhîsselam sinîn, se kon, mar çi emir kon, çi vun, çi ra ma nehy kon. Sinî wurişte we, nişte we. Tabî. Vun mîr înî ra behs bikên. Yanî qarşî ayd şina bena xizmetkar yin bon xocam. Ve vun uca ra çi musena se, vuna wexto şina kê xwu, kê xwu di ser sofre di bin, normal roniştiş di bin, çi musaya se qijon xwu rê ayê vuna. Yanî sinî pidî êr dadî şit don qijon xwu. Îna nîyo? Yemek don qijon xwu. O zamanî sinî şito yemek, aw, ena diyene qijon se mecburî bi se, herinde aynid, îşte heyat Resulullah eleyhîsselatu wesselam îz ay dadîyon ma den qijon xwu, den ewladon xwu. Ay ra mesela, ena dadîyê ma tam hot hew qîc xwu xocam. Hot hew qîc yi ena dawa ser bî şehîd yanî. Ummu seb'etu şuheda. En laqab yo. Rehmatike ya. Yanî von dadî hot hew şehîdon. Eka wa êr dadî ma zî înab. Wa babî ma zî înab. Wa zê yin bigêr, wa zê yin hereket bikêr. Ma zî gerek înab. Ama ma se kên? Ma vun wa qij ma şuyor, wa biwon, wa heyat xwu bixelisn. Yanî wa memur ib, wa melim ib. Nizna wa çina b, îşte wa heyat xwu bixelisn. Ya wa heyat pê Qur'on xelisyon. Heyat pê îmon xelisyon. Yanî heyat pê Qur'on û sunnet xelisyon. Zomna yanî dinya ha ena dinya yanî wa ayê yib. Wa ayê yib ama eg ho xeflet o se pê se kên yanî penî merg nîyo. Kum yanî ena dinya de murad xwu heyn penî bird? Hocam, ez çîna vaj. Mesela ma rê rê benatê xwu de qise kên, yanî yew qala verînon ma esta, von kurmê şitî heton penî. Belê. Hem hina yew qala ma esta, hem zî von merdum xwu heyn çimon ra belî kên. Acaba yanî eleqeyo çimon û şit û kurm, ehlaq sinî esto yanî? Eka, yanî Pêxember eleyhîsselatu wesselam, yanî von şima qayîl, yanî qijon xwu hol terbîye bikse, çi bikse, von dadîyê yin hol bivecnên. Yanî bonên dîndarî. Bonên dîndarî. O ondan sonra helal bixewitîyên. Wa rizik şima helal ib. Herum ser meşerên. Ek şima îna bikse, yanî o zaten o loqmo ki to on zerre kî, o sîrayet şit ken hocam. O ben şit, qirik qij ra şin war. Yo dadî va Bismillah. Pê nomê Allah başî ke. O hul xwu, he? Lona se, be îznillah. Şit helal. He? Dadî dîndar a, war ehlî îmon a, îna temîz, pak yi lûna se înşallah û Rehman ma von, yanî penî yîz temîz yon. Penî yîz, yanî zaten hanî peyxamber hedîsî de von, yanî von, ma nehele walidun weleden min nehlin efdele min edebin hesenin. Yanî o çîko ku en weş, en rind, yanî dadî babî bid qij xwu çin o, yo ehlaqêko weş, yo terbîyeko weş. Eka ma se kên hocam, ma von ma qijin xwu rê mal verd. Ma ci rê serwet verd, mulk verd. Ne yanî en aslında yanî malêko gird, en serwetêko gird ezîm çin o, yo ehlaqêko temîz, ehlaqêko weş. Yanî en şuur Allahu Teala bid ma wo bisilmanon pîyorin. Amîn. Zaten êr eg sixletî esta se, yanî sixletîyê ma ha îtya da. O merdumo ke çimon xwu ra belî kon. Hocam, sîrayet înson kon yanî. Sîrayet înson kon. Wexto ke yanî înson cade Allay ra şor se, înson cade Allay ra şor se, înson mulayîm. Ti dî vun wahar nûr o. Wexto ke yo merdim bisilman o, ti onîyen ci ra, yanî ti onîyen rîya, ti vun maşallah, ti vun sinîk, yanî nûr ho ci ra varon. Ena weş tu ra şin. Ama yo merdimo ke ti onîyen eg qibli ra dûr se, dergî Allay ra dûr se, he? Yanî ehlaqî weş nîse, ti onîyen ena pîr sîya yen, yanî sîr pîr ferqlî yon. Ti ci ra xwu dûr fînen yanî. Ti vun en merdim xayin. En merdim ti vun yanî Allahu Teala nûr rîyî ra gurot. Yanî bellî kon hocam. Yanî ma ana eşkên vaj, îso guejaka verên sinî girida se îna raş girida se raş şina, xelat girida se xelat şina. Peki mesela yo qal ma verîna esta von ki velî ra telî, telî ra velî kon. Yanî ana sinî bena. Hanî, yanî bine benatê yanî o vateyê ku şima bine vejo va benatê o, yanî vatê yo tenaquz çin o hocam? Yanî eka ne hocam, tenaquz çin o, çira çin yo? Yanî tabî ma va în pîyor yanî sîrayet înson kên, ama tabî her kes ho îmtîhan xwu don. Yanî ma onîyen vernî ma, yanî vernî ma kum ib? Hezretî Adem ib. Îna nîyo? Yanî bavî ma Hezretî Adem ib. Ama Allahu Teala qij dey ci, yo qij Habîl ib, yo Kabîl ib yanî. Habîl dîndar ib, war ehlî îmon ib. Îna nîyo? Ena nerm ib, semed Allay ab. O Kabîl çin ab? Kabîl manît ib, yanî înat ib, dînsiz ib. Ama wirdîs laj eynî babî, babîs peyxamber ib. Ma onîyen mesela Hezretî Nuh ra, Hezretî Nuh yanî 950 ser peyxambertî kerd. Yanî Qur'anî Kerîmî de ayet de Allahu Teala vun, vun ma 1000 ser ra 50 ser kêm, vun ma peyxambertî da Hezretî Nuh. Ti onîyen lajî o xonimê yi îmon yi nard, yanî bawerî yi nard. Yanî wa înson îtya tefekkür bikir hocam. Yanî yo xonimê tu esta, nizdî 1000 ser, ti sare non eynî balişna ser. Yo roja, yo roj tu di yo xayintî nîvînena. Tu di yo xeletî nîvînena. Tu di yo sixintî nî, ama hona îmon tu nona. Îşte enî îmtîhan. Ama onîyen, ma onîyen per bîna hocam. Yanî kê Fîrawun id xonimê yi Hezretî Asîye dadîyê ma. Îna nîyo? War ehlî îmon. Yanî ma anay fom ken hocam. Demek ki mesela rê rê tike merdum von ki îşte seyîd o, bayê mi mala o, pîrik mi şêx, îşte ma yo aîle o zaf rind ra yen. Ma anay ra fom ken yanî yo peyxamber ki lajê Allah muhafaza nexelisîyo, cineyî nexelisîya, demek ki îso pê bayê xwu, pê qomê xwu nexelisîyo, îso pê kurmê xwu xelisîyo. Gere îso kurmê yi, ehlaqê yi baş ib. Tabî ma tîya, yanî texmîn mi gore hîn program ma tîya hedî hedî qedîyena. Yanî etya yo suala peyîn iz, yanî persêk, yanî in ehlaqo rind ma ça ra gên? Mesela, ma vaj ki mi bi xwu heta eka, îşte mi zûr kerda, mi dizdî kerda, mi betonî kerda, mi însono dima qisey kerdo, mi mal yin dest no sera, îşte mi lapa da tut xwir, îşte mi zulum kyo. La belê yo noqta omîya, e wazen ki xwu tera bixelis. Yanî ez sinî tera xelisyen, yanî ehlaqo xirab, îso nêşkon ta bi beden ehlaqo rind ser yanî. Înson eşkon hocam, yanî vun en ilmen iz, vun bilmen iz înaw, yanî ay xulqo bajne, yanî en het pêra înson qezenc kerd, înson eşkon pêrin iz biterikne. Pêrin iz biterikne. Eka wexto ki ma Homey xwu ra behs kên, ma vun, yanî Homey ma el afu. Înşallah ma vun ma af kon. Ma vun el Ghaffar, înşallah ma mexfîret kon. Ma vun et Tewwab, înşallah tewbon ma qebul kön. Olabilir, heyin êr ma sekö sekö hocam. Ama ma êr hê nefes yên dun, semed ma ber ho akerde hema. Ma sek, ma ca rê xo bid hêt Allê ra, ma tövbe îstîxfar bik. Ma tövbe îstîxfar bik. Înşallah û Rehman ma tövbe xo ser ma vinerse, Allahu Teala ma af kön, ma mexfîret kön. Hendok, yanî îtya di ma di îxlas bib, ma di samîmîyet bib. O ay bînon îz ma xwu rê bigêr, yanî ma kot mesela heq ebdon se, ma şu ma yine helalixî biwaz hocam. Ma helalixî biwaz. Yanî îtya di mesela ehlaq weş, înson ir sinî yo ber kön a, wazên hocam eg musaade şima ös, eg zaman ma össe, sahabon ra yo çî vaj ma bixir. Herhalde zaman ma ös tabi. He. Mesela hocam sahabe vun ver Mescid-i Nebevî d, vun ma pa Resulullah aleyhissalatu vesselam a ma roniştêb. Vun Resulullah aleyhissalatu vesselam va, va helikne yo merdim yon îtya ra şin, o ena rî ra êrdîşê yi ra awê desmaj ha yena war, vun va o zerrê cennet o. Erê. Vun ma onîye yo merdim ome şi. Erê. Rojê diyin, vun hone ma hê uca di roniştê, vun ma hone onîye, hone Resulullah aleyhissalatu vesselam va, va helikne yo merdim yon, îtya ra şin, awê desmaja yi ra yena war, vun va wo zerrê cennet o. Vun wellay ma hê roniştê, vun bad yo dine dequn ma onîye, hone eynî merdim ome şi. Abdullah bin Amr ina mesele ma ri vun, vun en mi ri bi meraq. Vun mi ri bi meraq, vun va acaba en sekön ki hani Allah, yani Resulullah aleyhissalatu vesselam semedî ya mijdunê cennet da. Tena pê desmaj nibi? Nê. Erê. Vun mi taqîb ke. Vun ez şû ver yi bad nimaj, vun ez şû ver yi, mi vun va apo, wele mavên mi yo bavî mi ena ra hol nîyo. Mavên ma di yo sixletî esta. Eg musaade tu össe, ez bêr yo çend roj meyvon pê, misafîr pê. Vun wî zî va tamam, sixintî çin ya, bê yen. Vun ez şîyo, tabî şew dîya, wext rakotiş, vun mi va ez ka kuen ra, ama en eka wurzon we nimaj şew kön, îna zikir kön, îna zikir kön. Çunkî pêxember, yanî mijdunê cennet de ci, zaf gurun kön ki eya mijdun ci rome. Vun enîya zaf çik nikön, yanî wîz kot ra, wext nimaj sir siwe, ondan sonra ma wuriş we, ma nimaj xo ke. Vun rojê diyin îz, vun mi hone taqîb ke, vun mi va tabî en kesinlikle, yanî şew ho zikir do, taat do, o roj îz roj o. Vun ewnîya rojê diyin îz ne, wella hone bad nimaj eyşê şew dîya, wext rakotiş, ma kot ra, vun ez kota ra, wîz kot ra, vun mi îna taqîb ke, yanî wurz we nimaj tehecud bik, ena zikir bik, çi bik, tawe do îna în çin. Vun wele ser siwe dîya, vun ez în daymiş nibîyo. Vun ez şû ver yi, ya vun mi va apo wele heq û helal ik. Vun mi va hanî mavên mi yo bavî mi di yo sixletî esta, vun wele mavên ma di yo sixletî çin ya. Ama vun ver Mescid-i Nebevî di ma ver Resulullah aleyhissalatu vesselam di roniştê bi. Vun Pêxember aleyhissalatu vesselam di roj pîyeser ti ome, ti hema nome va yo merdim, yanî helikne yen îtya ra şin, vun va wa zerrê cennet o. Semed pîya va, vun en mi ri bi meraq, vun ewnîya ena yo çîyê pîs çin yanî. Mi va teselê tu bikir. Belê, hêf tu sekên senikên, ona göre ma zî îna çî bik. Vun gêra a mi ra va, vun va wele hanî warza, birarza. Vun va, yanî ena ti va emel mi îna zaf, emel mi îna zaf çin, yanî e farzon Allahu Teala onca. Heynek mi desta biyor exwîr, yanî ay sunetun oncîya. Ama va yo ehlaq mi öst, va ez çerrê semedê bisilmonîya yo kîn zerrê xu di nitepşen, hesedî yo birê xu nîken. Vun egera a, vun mi va wellay çin o se, eynen eno hocam. Hocam ma zaf teşekkür kên. Ti ma ri yo sifri rind ke ra. Eyvallah hocam. Baz o sifri ra îstîfade ke. Yanî ma en sohbetê şima ra enay fom ke, demek ki yanî emelo zaf ne, yanî emel wa xalîs ib, wa tay ib, wa qe Allê ib, ama gerek wa tima tim ib. Tima tim biv. Îta di ma temaşekeranê xwu ezîzan ra ma hîn xatir wazên, ma rina yo qisimê xwu ome peynî, ma hîn qednên. Ma qayîlê ke ena çilke rehmetî programê ma şima tima tim temaşa bikerê. Her yo çilke aid yo bereke esto, her yo çilke aid yo rehmet esto, her yo çilke aid ma ri yo ders esta, yo şîret esta. Ma tîya ra hem zerrweşî xwu şima temaşekaranê şirawenê, hem iz ma von ki peynîyê qalê ma d solomê Allê, rehma Allê şima ser ib, keyeyê şima ser ib, şarê şima ser ib. Ma hîn qalê xwu tîya birnên û ma qala peyîn rina don kilamvananê xwu, ma birayê xwu Hîkmet û pa embazanê ey qîmetdaran ma goşdarî kenê. Qal şima da. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma hesretî tu mendî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma hesretî tu mendî. Îslamî ma, Qur'anî ma, bê tu ma yetîm mendî. Îslamî ma, Qur'anî ma, bê tu ma yetîm mendî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma hêvîdarê tu bî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma hêvîdarê tu bî. Îslamî ma, Qur'anî ma, mazlum nir tu pawenî. Îslamî ma, Qur'anî ma, mazlum nir tu pawenî. Îslamî ma, Qur'anî ma, bê tu ma perîşanî. Îslamî ma, Qur'anî ma, bê tu ma perîşanî. Îslamî ma, Qur'anî ma, bê tu ma yetîm mendî. Îslamî ma, Qur'anî ma, bê tu ma yetîm mendî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma hêvîdarê tu bî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma hêvîdarê tu bî. Îslamî ma, Qur'anî ma, mazlum nir tu pawenî. Îslamî ma, Qur'anî ma, mazlum nir tu pawenî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma awe tir teşanî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma awe tir teşanî. Îslamî ma, Qur'anî ma, bê tu ma yetîm mendî. Îslamî ma, Qur'anî ma, bê tu ma yetîm mendî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma hêvîdarê tu bî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma hêvîdarê tu bî. Îslamî ma, Qur'anî ma, mazlum nir tu pawenî. Îslamî ma, Qur'anî ma, mazlum nir tu pawenî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma awe tir teşanî. Îslamî ma, Qur'anî ma, ma awe tir teşanî.